Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. The DC President wayamba wamphawi anthu osauka kuno ku Malawi kuwalankhulira mu nyengo imeneyi, nyengo imene ameki akusiriza kulandira makalata kwa anthu osiyanasiyana amene akufuna kupikisana nawo pa chisankho chimene chicha pa 16 September. Ndipo lero ndi pamene titi tione njanjawidi omaliza kupereka makalata ake lero, amene ndi nama 500, amene pa ulamuliro wake zaka zimenezi 5 years yonse wakhalira kunama kokha kuwapangisa Malawi kuti akumane ndi mbonaona. Ndipo ngati kuli nthawi imene Amalawi aona mavuto woopsa amene sanaonikepo ngakhale ulo nthawi ya 1949, ndiye ndi nthawi imene yachakwera. Andi izizi Amalawi mukuyenera kuti mukhale osamala kwambiri, chifukwa anthu amene wakupanga china chilichonse chothekera pakali panopanga khale ulo ma ministers yake, ma MP yake akuyenda m'mamizimu kumagula zovotera, noti soja nzikatu koma kugula zovotera zilitu kudeza uku kudeza uku kwa kumene kunayima uku kunali Ndaira onani kumene kundi anthu akugula zovotera kwambiri, osakhalatu kuti Ndaira yotu iyayi, koma anthu ena amene akuziona ngati ndi akuluakulu ambomamo. Andi izi zogula zovotera zisikuti ndikudeza kokhayi, ma ministers ambiri komanso ma MP onse a MCP akumagula zovotera kwa anthu ma 2000 ngati mene zilili lero kudeza, akupita dera lina kumakagula ma 2000. Andi kumamfusa amene iyi anabere ntali manjayi, kodi mamekiwa alipo angati, chifukwa anthu kugula zija zovotera andi sitikudziwa kuti kapena muli ni meeting ina yache, muli ni meki ina yache imene anthu ati akavotereko kuposa ya pa 16, chifukwa ya pa 16 itu ikupezeka kuti ndi yazipani zambiri. Koma the way imene zikuyendera mukuziyendesera ma program ano zikuoneka ngati kuli meki ina imene ikavotere anthu a MCP okhaokha amene asavuka ndi ndalama, amene akungopereka ndalama pena paliponse. So lero ndi siku lomaliza limene njanjawidi wankulu na ma 500,000 ati akapereke makalata ake. Ndipo wiki imene komanso wiki yatha ndeta zionatu Amalawi mwaona, andi apa ndakhulupirira kunena kuti opanga drama simanganya yekha, siwiniko yekha, opanga drama Malawi muno alimo. Ndipo ku BICC kuja kwa anthu azionera kumadabwa kuti koma wawa ali serious, awa abwera pa haijetiwa ali serious. Ena anasala pang'ono kufika kumene kuja pa wilibala kufuna kungosokoneza anthu basi, kumazifusa kuti kati uyu akulephera kubwera pa galimoto 10 miliyoni imene iwaitenga kuti. Ayi, tithokoze kwa inu amene munapasidwa mpata otenga ma 10 miliyoni kuboma amene aphwekawa, ndicho linga kuti mukasokoneze ya Malawi kuyimirira nawo president umene waphweka. Ndipo running mate ena kuwaona waziko la Malawi ndi ziko lopeza chisoni kwambiri. Running mate kumfusafuso kunena kuti kodi muli ndi mfundo zanji manifesto mwanu, kumanena kuti iye sakuziwa, umangoziwiratu kunena kuti awawa ni manjanjawidi gula anthu amene apasidwa ma 10 miliyoni ndicho linga kuti asokoneze agawe mavoti muziko lino. Ena ndi awana tenga running mate yawo onena kuti ndi okuba anachosedwa ntchito mwana wa mfumu, kumadabwa kuti kodi amene iwachokera kuti. Ayi, tikuthokozeni inu amene munabwera ndi mtima onse, amene mwabwera ndi mtima onse kukapereka mapepala ndicho linga kuti muombole ya Malawi. Ndipo kumene kuja kwa manena kuti zuwa salozerana zimachita kuoneka zokha kuti chipanitu ichi cha DPP chabwera mwa serious, chipanitu ichi chabwera mwa serious cha PP, chipanitu cha UTM ichi chabwera mwa serious,
koma kuziona zipani zinazo kumadabwa nazo kuti kodi amene awa why are they wasting their time, chifukwa ngakhale ka 10 miliyoni koso mwina kwawoko mwina nkoyamba mu history ya moyo wawo kukapeza 10 miliyoni ayipeza bwanji. Choncho amalawi mwazionera nokha zisankho ndi zimenezi anthu apereka, ndipo saveso ndi imene yatuluka ija imene ikuchita kunena momveka bwino kunena kuti chipani cha DPP ndi chimene chikusogola ndi 43%, zinazo zikusalira. Akanakhala kuti anthu amakonda dziko lawo sibwezi pana enawo akupanga makani, koma ayi ndi ufulu wawo kuti azipanga makani kunena kuti amenewo agula aipo agula ndi ufulu wawo. Komanso nthawi ijanso mwina ija ya Tonse Alliance ija pamene Save inkachita favor Tonse Alliance, ndiye kutinso nawo wa Tonse Alliance anagula anthuwo. Ine nimaona ngati nthawi itu ino siyolimbana ndi Save, nthawi ino ndiyolimbana ndi kuti kodi mpanga bwanji kuti mupeze ma percentage enawo kusiyana ndi kumazuzula zipani ngati za DPP kuti ati anagula anthu. Chabwino ngati iwo agula anthu a Save, bwanji ino osakagulaso anu ndi cholinga kuti nanunso akuchitireni favor. Ndizomvetsa chisoni mama kuti mulimbane ndi zinthu zokuti zikubweresereni mavoti, ndi apa mukupanga zinthu zomapita pa ujeni pa kwatola nkhani ndi kumakakana kunena kuti Save imene jayo is not a true reflection. Koma chepa chaka nkutheka kuti mwalozedwa. That is why Mulungu nthawi inaja anasokonezapo anthu, nthawi ija akumanga sanja ya Babulo. Kutero kuyenano mukuona ngati mukumapanga propaganda yonyoza zipani zina, ndi apa mwayambisa inu programu ya ati tisinthe kaya programu yapa television Malawi MBC imene imadya taxpayers money, koma anthu aje alibe nzeru. Iwo mama kuti azionesa zitukuko zawo zimene apanga kwa 5 years monga mene imapangira DPP nthawi ija ankawaonesa zitukuko zimene azipanga Malawi muno, koma iwo ali busy kunyoza zipani zosusa kutukwa na asogoleri amene sakuwaputa kena kalikonse. Mudziwe kunena kuti programu yani yati mvese ija, mudziwe kuti mukuchitira kampeni ya anthu ena, koma mwina management yanu simukudziwa kuti programu yati mvese mukupangira kampeni ya anthu ena, ndipo Save ndi yatulukayi mukusaziwa kwanu mukuona ngati mukunyoza kwanyoza asogoleri amene sali pati ya Messi imene yachitikayi. Kumalawi kuno zinthu zikudula si chifukwa cha Joyce Banda, kumalawi kuno zinthu zikudula osakhala chifukwa cha Peter Mutharika kapena cha Jeni Ansa wanuyo. Oyi, Malawi muno zinthu zikudula chifukwa cha usogoleri wolephera. Malawi muno fetereza tikunena pano wakwera kale, koma mukuana miza anthu kunena kuti fetereza azasika. Malawi muno china chilichonse ndi chosokonekera ngakhale chakudya. Izi sizinasokonekere chifukwa cha opposition parties, zikusokonekera chifukwa cha usogoleri wolephera. So ine nimaona ngati mukanachita concentrate kwambiri pa zinthu zimene zingakupangiseni kavoti kuti mwina mukapeze kavoti. Koma ziwani kuti Amalawi anapanga kale chisankho, anthu anapanga kale chisankho, ndi pamene mukuona kasave kaja kakutuluka choncho. Tithokoze inu amene munapita ku BICC kukapereka mapepala anu mwa genuine, koma soka kwa iwe amene unapita ku BICC ndikukapereka makalata koma mwa chinyengo, ndicho linga kuti ugawe mavoti Amalawi azipitirira be kuzunzika. Soka kwa iweyo ndipo Mulungu akutemberere kwambiri. Izizi ndikufuna ndinene ndithu kunena kuti Mulungu wa makamuyo munyache wa ziko lino atemberere asogoleri wose amene analandira 10 miliyoni, ndicho linga kuti ati akagawe mavoti. Ino ndi nthawi yonena kuti Amalawi musegule maso anu, zili ndinu zili ngati chimodzi njira yopapatiza kapena yokhota kuti yopita kumwamba. Usankhepo njira. Apapa ndi chifukwa choti kunena kuti inu a opposition amene muli so meaning mukanakhala pamodzi
siku lanu losirizira ndi lero. Ngati simukhala pamodzi muziwe kuti palibe chimene chingachitike. Munayenera mukhale united inu a zipani zosiyanasiyana, a UDF, a FOD, a DPP, a PP, a UTM, mukhale pamodzi mchofuna kuti muombole ziko ili. Nthawi itu ya zisankho ya lero, zisankho za lerozi nkhani yake sikuwina tiya, koma ndikupulumutsa Malawi. Izi zili ngati chimodzimodzi 1994 pamene timafuna referendum yowombola Malawi. Chimodzimodzinso zisankho za ulendo uno zikufunika kuti inu ha opposition ndi kubwereza ndithu mobwereza. Chonde tagwirizanani ngakhale nthawi yatha ndi cholinga kuti muombole ziko ili. Anthu awa chiseko cha apana ndifache mitu yawo sikuyenda bwino. Angoti ichi anena, ichiso anena, ichi anena, ichi anena. Nde kuli kuukira anatu kuli ma statement itu kumadabwa kuti akodi awasa majeraso limozi. Leroso ayamba kuukirana. Munthu akuukira bwana aje. Boma ndilo mweri koma timangosinda president. Ataona kuti saatengedwa running mate, wangoona kuti the best way ndi kuying'alula basi. Kunena kuti ine ndi bwana angati kufana. Ndi mmene tuzimakhalira atuka matatu. Ayi koma tazionera ndithu kubiya izizi. Ena obwezedwa ndi obwezedwa. Koma kumafunsa kuti koma anthu amakhala di serious. Anthu ena aja mmapitako kumene kuja ncholinga kuti mukayimirire di upresident kapena masanje. Chifukwa zimene zijatu ndi zinali zibwana atu. Kumachita kuwaona anthu kubwera ndi anthu folo wokusapota. Anzeru ndi amene angochita withdraw tiathokoze Kassim Chilumba. Kassim Chilumba ni munthu wanzeru kwambiri. Tiathokoze aona kuti ineyo resi imene ndizingosapota mwina ndingosapota my Joyce Banda. That is a welcome development. Munthu uziziona wekha uzizichita gauge kuti kodi ineyo ndikwanisa ulendo huu kapena sindikwanisa. Ndikupempheni ya Malawi kunena kuti pa 16 pano osakavotera chisoni, osakavotera kuti ati munthu uyu ndo wakwathu kapena munthu uyu anali mboma. Iyi ni nthawi yokuti mukapulumutse ziko lanu. Ziko ili lavunda kwambiri ndi usogoleri umene uwu wa Lazarus Chakwera. Ziko lilaonongeka kwambiri. Ndi nthawi yokuti tichose manyaka amenewa. Lero komalizira ndikufuna ndiyalirire ma health workers. Amene ni ma clinical officers, aku laboratory, ma medical officers, amene angochitidwa recruited kumene mwezi umene wa July. Kapena tingone kuti mu May ndi July. Anthu amene wawa adumphidwa malipiro awo sanalandire. Maka kudowa. Kudowa ndikumene anthu amene wa ma health workers apangidwa chipongwe. Ena madera ena achita kuwadula salary kumakhanga tikapena akugwira ntchito pa company. And yet anthu anachita report pa 1. Tikunena panopa ena adulidwa masalaries yawo kuafusa ku accounts kufusa kuti kodi sono salary mwaidula chifukwa chani, akuti amene wao ni ma orders from above. Tikunena pano ena akudowa ngakhale ena anzawo adulidwa koma iwo sanalandire china chilichonse. So pano kumazifusa kuti munthu ndi wanyuwani ntchito wangoyamba kumene akukhala parenti. Saona ngati mukumudula salary komanso osampasa salary, muganiza kuti munthu amene azichita survive bwanji. Kodi munthu amagwira ntchito za umoyo zothandiza anthu kuti azichira matenda osiyanasiyana, kodi munthu ameneyo achita administer mankhwala kwa anthu moyenera? Kodi munthu amene agwira ntchito moyenera? So uku ndikulira kwa ma health workers amene angochitidwa recruited kumene kunena kuti boma ladowa abera ndalama zawo. Komanso madera ena ndi ena ngati kuzomba, kuliwonde, kubalaka, ma health workers amene wawa ena ku Kasungu sanapasidwe ndalama zawo. Chifukwa chonena kuti ena adulidwa ena sanapasidwe chifukwa cha boma ilili alese angooba pena paliponse. Kumangooba pena paliponse kumangooba alese akufuna alemere. Munyengo imene iyi nyengo ya zisankho, nyengo ya manjanjawidi,
amene akusegulira zitukuko za inyake ndikumazika kumanena kuti chakwera delivers koma iye palibe chimene wapanga iye olo chimozi. Mukuyenera musamale kwambiri achinyamata, musamale kwambiri anthu iniyo makamaka aku Central Region chifukwa cha mtima umene muli nawo enanu omangosusuka pa zinthu zosaziziwa. Born Klindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T.A. Mabuka, Box 76, Molanje, Malawi, Southern Africa. Mudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.